What happened? All right. To make them kiss while they're dancing, I want you guys to get a fork or knife and do that. Every time they hear that, they have to kiss. All right, give it up to the bride and groom. Meih gorngv mbuox yie, meih gengh oix yie, meih gengh buoqc jienv dauh nanv yie. Meih gorngv yie zueih, meih faaux zungv naaic, meih naaic daaih yie, yie yiem haaix ndau? Yie tov mbuox meih, yie yiem haaix ndau, yiem haaix diuc jauv jienv daaih duqv hnangv. Oix longc zaux Butterflies. Should I scoot over? I travel really far from Sacramento, or actually, sorry, I did not prepare a speech at all. But, oh, you can't hear me? Okay. Speak up. Okay, got it. Should I start over? I want to say thank you to all the friends and family that traveled far to be here with us tonight to witness the first Mien wedding in our side of our family. And I know a lot of the older Mien people have been waiting for one of Gao Nian and Kat Kun's daughter to get married so that you guys can finally get repaid in the Mien culture. Inside joke. But it's really about Pham and Vern tonight. And one thing that I really admire about them is that they're great parents to my two great niece, Allison and Abby. And they do anything for those girls, and they are the light of my life. And so we are here to celebrate you guys, and we wish you the best of luck and a lifetime of happiness. Thank you. So first of all, I just want to thank everybody for being here tonight to celebrate this special day. I'm very grateful to be here. I want to thank my parents, first of all, for putting this together, all of my family and relatives for contributing and helping. I also like to thank my sister-in-law's parents for allowing Pham to be a part of the St. Laura family. If you guys don't know me yet, some of you guys thought I was the groom, but I'm just his twin. So I mean, we've known each other our whole life. Let me just tell you a little story about us. Growing up, you know, we came from a family without much. We didn't have much. And just to see where we're at now, I mean, it means a lot to me. And one thing I never told my brother, my younger brother, is, you know, I looked up to him a lot, even though he's younger than me. He got his license first, so I kinda took advantage of that a little bit. And, you know, he's a hard worker. He's been working since he was 15, and same with me. So we came a long way, and he's gonna be a great husband. He's already a great father. And lastly, hey, KK, KK, give me a glass of water. Lastly, I'd like to propose a toast tonight. So I need everybody to grab a glass of whatever you're drinking, your preference, and let's make a toast. All right, I need everybody to raise your glass up high. So I'd like to make this toast to my brother and sister-in-law Pham for a life of happiness and love. Congratulations. Yietc zungv baac mbuo norm coc naaiv mbuo i hmuangv gorngv horpc fiem dongh eix oc, horpc nor horpc qiex, juangc jienv gaatv naaiv norm program. Let's give it up for Miss Butterflies. Laengz zingh, haih gorngv hnyouv jaiv haic, yie bingx jienv norm gorqv gorngv i joux oc. Laengz zingh ih hnoi se ndau wuov kuv hnyangx, kuv hlaax, kuv hnoi, kuv ziangh hoc, mbuo yietc zungv mienh muoz daaih naaiv hoc naaiv lungh i dauh siang-mienh buang gitv mbuo i dauh ndau wuov mv gorngv benx naaic haih gorngv nor. Buang gitv ninh mbuo i dauh dorng jaa zoux mienh seix. Yietc zungv mienh daaih hoqc meih mbuo dorng liuz jaa bun mbuo benx mienh. Zingh gitv baengh orn taux daauh, dorng jaa zoux mienh seix, ziangh mienh benx seix, zuangx ndiangx benx genh, ziangh jaa benx dorngx, benx ziangh domh horqc fu'jueiv, zornc bun meih mbuo dorng jienv jaa, zornc nyaanh yaac ziouc, zornc jiem yaac duqv. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz daaih hoc meih mbuo. Mv haih gorngv nyungc gorngv mbuox naaiv hnangv, laengz zingh camv oc. Thank you. Laengz zingh oc, yietc zungv maaih buoz, duqv tongx nimc dangh nyei my good friend Doctor Joe Liu. jienv mingh nor, Setcha from Merced. Let's give Laengz zingh oc, laengz zingh tengx nyei baav yie laengz zingh mbuo muoz-doic.